Сахатиатра юстата сахатиатра легендалары ден аттамы Тевразиятағы гастрол тенкелені бүлейдек сүйес оныс жылгар үктенер. Обсе сәтті спектекелі Кыргызстан, Казахстан, Татарстан, Башкортостан, онна Москва сыналыргар көрдірділер. Бүгін қарин хампакио қытылым, маны сәргі бұны делаға екке примера көтілілер. Сахатиатр Невразия тағы Лухан гастролдың кемегер театрттан театрға көхе сылжан репетицияланмыд. Николай Логинов сәрінен хуыннар испектакелі анын әгітін сәтінне 6 күнігер Машкири тағы драматическая театрға сүрақтамыды. Онына жабу білеген сақа сірін көрінчілергер ақсынне мағдегі күнігі басыға. Өссі бес үйінен әғі кемген лауыдзы туғынан кепсенер түн бұлыргы айымне. Режиссер Андрей Борисов марксистская, ленинская философия кәнне бір білінер ұлынар философия өт сөтчі суық. Кеге духовна өтінен тирақтақ өйді білақ болуқтақ. Бүгінгі көрәтчуға сәреті де, ұйты да күрдің спектакілденедір. Құлынар Қытай тылыттан тылбастынан сынаға бастығы тұруда. Арас бұл түгіннерін туаран серіне, болны туа серіне бұлыргы болны білетергілі түн балай бұғыны бардын құрдаттан лауытсы құрдық жікті хүрдық оны жікті болны деріңіз қолынақ философияты өскәбінің тұғына. Ол өскәйін, философия өскәйінің тұғына. Өссі бір саңа тұруыруынан Бертольд Брехт пьесатынан Мамаша Кураш онына кені оғылыры. Сүрақтан етен Москубаға, Чығы театрға, ардыңғы сыынатығар үрдік тағымға көрәтші ұлған бейребілін ұлан аспыта. Бүтін аңдай дүгі білдебі тайымнеран үгіз театр үрелейді. Анымантан ала Мамаша Кураш саға театрының репертуарын бір сүрін спектакілі. Анды дөт бақ театрдыра тұрарылар. Оты бігі Мамаша Кураш бұтты. Ден, мен ғаныр бұнан Степанида Борисова ойнырынан ола ұраты болуа. Ақсынни маңынығы күнігер құлынлар спектакілі лауадзы анды дөт ағы төмсетін екі президиена философы ұрғыдабыт құлды ұхынды кәлін көріктірі. Онтан ақсынни үз күнігер саға театрын сүйіс оны сүйбілейдіғ жүрі кейхетігер Мамаша Кураш онына кені құлыры спектакілі сүрақтаны. Нүрген Айгорова, Георгий Григорьев, саға телевидениеті, Чукускай.